Talofa Samoa, Malole soifua manuia, Maleipua maia, Ito fanga malu, Awa olea wa malama iulungalu, Ile alofa maleanga lelei, Olo tato watua, Ilo oto soifua, Maso mato wola, Samoae, O maia, Se itu upatasi o tato loto, Se yo tato tapua yatu ilo tato watua. Tatalo, mole anganga pa ia. Anganga pa iae, api o maia. Ilama tau tapua inga ole a whaia nei. Ia mawalunga ai sobi inga. Whau umai ilau au auna, vai male pātau waa. Ona o lou lawa suapa Yesu. Ameni. Ole paitau ina ole tusi pa ia. Ua mawa mai lea, ile peangai ngā fōu. Ile tusi o ngā luenga, ma tā upo e iwa. Fua upo e tolu sipuluma le ono. Se ia pa ngata mai le whā sipuluma le lua. Ngā luenga, ma tā upo e iwa. Fua upo e tolu sipuluma le ono. Se ia pa ngata mai le whā sipuluma le lua. Whaaponga maia, ole a o whaita wina. Na ole fwai upe tolu sipuluma le ono. Pola ta matua fo ile na ile ne yasu. Whaaponga maia, ia pionga pa ia ale atua. Ole a o whaita wina. Sa iopa le tasiso o pawhine. O ta pitalo na ingoa. E ta ua pe a pamtalaina. O tō reka. Ua tele ana ngā luenga lelei, ma me alofa na ia whaia. Whamanuia maile atua e tusai, ma le paita wina o lana fionga pa ia. Whai maile manatu autu, mo i tā taule ne yasu. E tā wala mai, i le tusi paita waso, ale kalesia, gerisiano so whaatasi Samoa, e whaapea. O tā pita, i o tā taulo to i whali. O tā pita, i o tā taulo to i whali. The tapitas in our midst. The tapitas in our midst. Whai mai le tala, po le tā matua i le ne yasu. E tu sa ai ma le, whai upo e tolu sipuluma le ono, e whaapea. Sa iopa le tasi so pa fine, o tā pitalo na ingoa, e ta ua pe a whamtalaina, isi tu, o tō reka. O le winga o le ingoa o tō reka, o yo tā pita, e maua mai i le ngangana e peru. E maua mai i le ngangana e peru. A whamtalaina le ingoa o tā pita. O le matango fie o le ola. O le matango fie o le ola. A pamatalaina i se isi tu. O tā pita. O le ola. Tā pita. O le ola. O le matango fie o le alofa o le neitina. Sa yasu i na aini ofu te tele. Matupa atu, i e matitiba, po o e vai le tamau a inga. Ia, po pawhine po i ua otia la tau tani. O le ngaluenga lea sa whaia, e tā pita e le i pailonga ina, e ia se tangata ilo nā lofa. Aena ia whaia, ia ngaluenga le lei, mo le ola o tangata uma. E pei lava o le ngaluenga a Yesu, na pio mai ai le nei lalolangi. O le ngō tō reka, e maua mai i le ngangana e leni. O lona winga, pe a pamatalaina, o le matango fie o ngā luenga. O le matango fie o ngā luenga.
Sa mo ai, e moli mau a tātou ngā luenga. O tā pita, po o tō reka, o ia o se so o whawhine, na wala a wina i le ngā luenga ai le atua i opa. Wale ngata la o ia o le so na filifilia mo lona fina ngalo. A o ia o se tina o le loto i fale, i to tonu o a inga. A wafoi, ua tele ngā luenga le lei, ua ia whaia mo tangata. O ia o se tina, na whai masoo, nā te tapena ina le loto i fale, o le ola pa le anganga o le tangata. E ala i lona wala awina o ia o le so. Sila po ila i le nei vai tau. O ai le ua taita ina lo tātou malo. O ai. I oe, tina, e moli mau a tātou ngā luenga. Sila po i le fale la e i fale a lupo. O ai na aulana ina i lau. O ai. O tina. O ai na usu le malulu e asi le ali ito e tu. O le alau tali. O tina. O ai na uina a ao Yesu i le pangu tangata. O ai na papanga ina le tangata o le atua i le uti o lana pasoa. O ai. O le alau tali Samoa. I oe o tina. Samoa e. Hia tātou wola mulu au foe whātasi. I ngā luenga, ia whaia lea mawi inga o le atua. O le apio mai o Yesu Keriso, nā apio mai se i toe teu o tātou wola, ua matua momo i le angasala. Samoa e le i apio mai Yesu mo e mau oa, ma e mamalu, ma e mau alulunga. Na papanga e Yesu le au mātitiba. Na pupula ta waso, sa babali pipili. Feta la Yesu, o te le isau, mo e mau oa. A o e mātitiba, ma e mamai. Feta la Yesu, o se isau ia te au. E le to e sabali o ia i le pou liuli. Feta la i po i Yesu, ua o sau, ina ia o tau maua leola, ia maua atili ai lava. Samoa e, teu o tātou ola, mo le ngā luenga le atua, soifua ma ia manuia. Tātou te talo, le atua sili e se, o oe o le atua mai le babau, e o atu poi i le wha babau. O oe o le ao le pule i lunga, a toa malalo nei. O oe o le tupuanga, ma le mata i sau. O lau fofoanga a wā o oe, na e a mata mea. I lo mātou wola, e whai ua tu po i a te oe o mātou wola. Whapetai i le soifua tulu i o lo watu nu. Whapetai i le soifua ngā lulue o lo watu nu. Whapetai le soifua tautua, o e ka le sia e fia i tutonu o lo watunu. A wase manuia mo Samoa. Whapetai ua manuia le toa tele o ngase, i nuu ma a inga. Ai maise e o lo o pata otolia, i so o se maota ngase. Whapetai mo le fe au o le tala le lei. Ua whaatala lei nai Samoa ma o na tangata. Ma ua lato i loa ai, o e lava o le atua moni e toa tasi. Ua whai ma whaolo i le ola o le tangata. Whapetai i le tongi ola, ua e saunia. O Yesu Keriso, ua toi langa i na ai le toi lalo, o le tangata mai le angasala. Mata lava o maasiasi. Awa o tau langa lau whanau, o tau langa lava e pō nāma i la i o ruma. Mātou te whatu e se atu, se e wha mā ngalo le i ponga, alo watu nuu i le nei aso.
Whamangalo le ola papolinga o lo atunu. Whamangalo taitai o le atunu. Pea pai ua whale tonu lo lātou taitai o le atunu. Whamangalo taitai o ekalesia. Pea pai ua le whamaoni la lātou molimau. Whamangalo lo mātou wola petu iai. Lea li ie. Awea ia lau totu. Na malingi mai lunga o le sātauru. Se i pālanu ina ai o mātou tangata angasala. Lea tuae. E te pāponga pēa i o mātou leo. I le aso ma le aso. O Samoa o le atunu upia whai manuia. Lea li ie. Wha mole mole. Se i pāmanuia mai i lo mātou atunu o Samoa. Whamanuia i le ao o le mālo, malana masiofo. Whamanuia i taitai o le atunu. Whamanuia i le whainga mālo. Whamanuia i le apionga i tamaitai palemia malana kapeneta. Whamanuia i le pono usua Samoa. Whamanuia i taitai o ekalesia. O e o lo tuli vai i luma o lawa fio. A wā se manuia o lo atunu. Whamanuia i tangata lotu uma, o e o sa ili manuia atu i ate oi. Ma tau lo fina ngalu. Whamanuia i le ekalesia kerisiano so whātasi Samoa. Whamanuia i e ngase, i o ngase i nuu ma ainga. Ma so o se maota ngase i te tonu o le atunu. Whamanuia i e o lo fia maua lau pisosoani. Lea li ie. A apa atu o ao angalelei malawea ai mai. Ua mato o le atu i laua fio. Lea li ie i nei mea uma. Aua le whaia o mato loto a o lo fina ngalo. Ona o lo lava suapa Yesu. Amen.